Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов ҡалалаштарҙы 2022 йыл төҙөкләндерәсәк йәмәғәт биләмәләре өсөн тауыш биреүҙә әүҙем ҡатнашырға саҡыра. Ижади төркөм әҙерләгән мөрәжәғәттә һүҙ ошо хаҡта бара. Күптәр тауыш биреүҙең ни өсөн кәрәклеген, уның ни тиклем мөһим булыуын аңлап та етмәй. Тауыш биреү исем өсөн генә уҙғарылмай, уның һөҙөмтәләре буйынса ҡала парктарын, скверҙарын, ял итеү урындарын һәм башҡа йәмәғәт биләмәләрен төҙөкләндереүгә федераль кимәлдә финанс бүленә. Бында эҙмә-эҙлелек бик ябай. Урында йәшәүселәр тауыш бирә икән, тимәк улар йәшәгән ерҙәренең тышҡы йөҙө күркәмләнеүен теләй. Тауыштарын йәлләйҙәр икән, үҙгәрештәр ҙә булмай тигән һүҙ. Сибайҙарҙың тауыш биреүҙәге әүҙемлегенә, ҡаланы төҙөкләндереүгә ниндәй күләмдә аҡса бүленеүе тығыҙ бәйле. Шуға ла башлыҡ ятып ҡалғансы атып ҡалырға тәҡдим итә. Ҡалабыҙҙың тағы ла күркәм заманса булыуын теләһәк, тауыш биреүгә ҡушылайыҡ. Һәр кешенең был мәсьәләгә етди ҡарауы мөһим. Тауыш биреү ҡыйын түгел, уның өсөн ҡулығыҙҙа телефон булыу ҙа етә. Дөйөм эшкә бүленгән бер нисә минут ваҡыт төҙөкләндереүгә мохтаж биләмәләргә аҡса ҡайтарыуға юл аса. Тауыш биреү 2 Гор-Црида һылтанма аша атҡарыла. 30 майға ҡәҙәр дауам иткән сарала уңайлы тип тапһағыҙ, QR-кодты ҡулланып та үҙ һүҙегеҙҙе әйтә алаһығыҙ. Яҙ эҫе һәм ҡоро килгәнлектән Сибайҙа янғындар йыш була. Үткән аҙнала ғына ҡалала мунса, башҡа төҙөлөштәр яныуын хәбәр итһәк, был юлы Йылайыр шоссеһы урамында 2 гектарҙан ашыу майҙанда ҡамышҡа ут тоҡанды. Киләһе аҙнабыҙ ошо хаҡта. Йылайыр шоссеһы ҡалабыҙҙың төп сәнәғәт юлы булараҡ билдәле. Янғын башта шоссенан алыҫ урынлашҡан ҡоролмалар яғында сыға. Юл ситендә күптән ҡыуарып ултырған ҡоро ҡамыш шуны ғына көткәндәй дөп итеп тоҡана һәм ел көсәйеү менән ялҡын тулҡыны алға ынтыла. 21 мая в 14:21 поступил. Көндөҙ Йылайыр шоссеһы биләмәһендә ут сығыуы хаҡында хәбәр иттеләр. Янғын һағы хеҙмәте килеп етеү менән бында бик ҙур майҙанда ҡоро ҡамыш яныуы асыҡланды. Ғәҙәттән тыш булған урында 4 перәмек техника һәм 16 кешенән торған шәхси состав эшләне һәм ҡыҫҡа ваҡыт эсендә утты һүндерҙе. Эргә-тирәләге биналар, ҡоролмалар янғындан зыян күрмәне. Утты һүндереүселәр ялҡынды баҫыу менән эштәрен туҡтатманы. Янғын быҫҡып ятмаһын өсөн тупраҡҡа һыу ҡойоуҙарын дауам итте. Елдең көслө булыуы сәбәпле урыны менән ҡуҙ кире терелде. Был тарафтарҙа санкцияланмаған сүплектәр булыуы ла хәлде ҡатмарлаштырҙы. Янғын сығыуҙың сәбәптәре асыҡлана. Көньяҡ ҡасабаһынан зәңгәр яғыулыҡ менән тәьмин иткән газ үткәргес магистраленең ҡаза урынына яҡын ятыуы хәүеф тыуҙырҙы. Янғын һағы хеҙмәткәрҙәренең йылдам эшмәкәрлеге бындай һәләкәткә юл ҡуйманы. Гөлдәр Кадаева, Алина Полянская, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай балалар һынлы сәнғәт мәктәбендә сираттағы күргәҙмә асылды. Был юлы ижад емеше башҡаладан айырыла. Шулараҡ киләһе яҙмағыҙҙа. Мәҙәниәт усағының конференц залында ағастан һырлап эшләүсе Владимир Алексеевич Пономаревтың ҡул эштәре күргәҙмәһегә ҡуйылды. Оҫта ватанды һаҡлаусылар тип аталған ижади экспозицияһына тарихи характерҙағы йыйылма туплап, уны бөйөк өйөңөүҙең 76 йыллығына бағышлаған. Эштәрҙә рус былиналары геройҙары, тарихи персонаждар, башҡорт халҡының мәшһүр Урал батыр эпосы буйынса фәлсәфәүи фекерләүҙәр ярылып ята. Күләмле скульптуралар, рельефлы әҫәрҙәр, барельефтар күргәҙмәгә айырым биҙәк өҫтәй. Тағы ла шуны әйтеп үтергә кәрәк. Владимир Алексеевич Пономарев ошо көндәрҙә Өфөлә уҙған славян мәҙәниәте, славян йәрминкәһе сараһында Сибай ҡалаһы исеменән сығыш яһаны. Оҫтаның ҡул эштәре халыҡ кәсептәре күргәҙмәһенә ҡуйылып, киң ҡатламға сығарылды. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Сибай балалар һынлы сәнғәт мәктәбендә ватанды һаҡлаусылар күргәҙмәһе 12 июньгә ҡәҙәр дауам итә. Был бүгенге көндәге бөтә сығарылыштар. Һеҙҙең менән мин Фәруаз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарылыштарҙы YouTube, бәйәнештә һәм интернет селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.